Biamano kegima nainde omwancho muligire bagataseni Kyandizi TV na kolire iranga ngwera na tore amono muganite kene kia magana unyare kwa waga wikirana ime ya studio. Karibu sana Edward Mwamba misati megataseni Kyandizi TV nteke toligire TV ili unyare kwa wakwanya kwanya mwancho muligire werewe ya muligire ito DCTV marago ya lero agokire kwa wana inuga igase igataseni kia DCTV. Yes. Biamano kegima ne thank you for a very short notice inagwete nyara ko wikirana mege taseni Kyandizi TV nyara ko to kwana muno mwanchwa omurigeria ngagetenga twarigeria amayiaria no rochenga Kenya engema chinsemo chinyinge chiense to ya Kenya nigembure ninyegenda to kopegutwa anentwa rocho kurugoro emambia ya lero kurwa sorongoro ruwa kosi abantu abangini go bagento ko bagusiria anene ebimeli byabo asoboremi chitugo chiabo kubatekana amone mbreli niyo una tu aligereirie twarekone nyakoganaga nga embule necheche buseteli gocha tokataka korekana ngo kutoro moyo ngate kaiyo lakini bono ekene ngelinga bono ntubwateli nino yarekanire ande ne bwato bokongu ganaria igo abantu ba minto manyagetinge kamanyange embule ya twaganyete busetwale batebigwa yachakire kororekana ikine gento kya rekanire kurugoro kurumoisonde ande ekorekana yachakire komentekana biamano kegima anene embuleye igo erengete goseretete amadara mange ase sector oburemi ase torochenga abasibegete bimeri kero kende bimeri mbiro imeyoro ngorwa usi ibintu nka chinyanya chizitagane tiembule nyinge ko roisa kwande chiroboniga abakonyora ngenyanya ikare kone guchiringe 230 gabo timanyite gosenga embuleye ige guchiyasalia ebimeri embura kero yachire muligerio minto DCTV gegocha ne binte bingi ente getangani ngoche no gusalia chinchira to kweta obosombi bwetu bwe bimeli byetu kuri mugondo buyachaka gotokara tukutara tangana gutwara bokongu egento gya kabere ngelinge bimeli biri matukamake gutwara biro bokongu sana kolemereria egotakerwa twa yarigania esenje chinsemo yoko ligenjera ya mariogo boso kuligie njira yokorosi biribi na ko retain ya maje taeta ese migundo yeito iye uchikogera ebi melibito bisaleke bwangu tokwanera ngo amadara yembule ase production cost of production maybe ase oburemi gati abo kurusi bimeli biria ase mugondo gwakwanere goro yoko imorere yogo na bintu bindi ekero kwa rosiri bimeli byao Mr. Misi mwana minto neri naki utaketubire chiro obioni na ndo utakeiro tware kemelie kiege chikogenda ichiro ekere mbure ya achire ngoteneniere emiroberi yao nayo mulimi kwa bwate nga turengerere tinge mbure necheche nyinge bono ya achire mbure nyinge ya goteneniere sense moyo bosombi ande yako irobo kongu gwikechiro amagori bono ngocha guchenchare bali batari kunyara gwikechiro amagori akokoraki akomente kana bono gogenda oligererie goririe nyanya ese chiro bono chinyanya chakire kokea chiri chasare kiri mugondo egento bono tokotebyo tokoimiso mulimi itakorengeri naki ebiri bitigarete bike ibonete birendu na mario go buya mugondo mono chinyanya ntubwata bambale mibaito bechaye nduri kubebana barabu inchinse chiri bakogenda batakere kwenda gotoro eje chaya umugondo yatokana nga ejigari chatinyiro gwika gitundu bali esenge eje bara chetu chikorete kyaso kya macha ibera mange na matobe pengine atokire arororo ibonere challenge ndoje mulimi itugusi ane nago chokoraki aguji gutwara tose tukwanere igoro labda embura eye yanyata ko bage ko twarigiretie ensemble ko kwanera igoro yogonchurire kwirire yatatenge embure ne nyare ko bayikira nago sine chinga kigitenechi lakini ngatwate ko batoko kuralo mochakano ntwaroche serikali karata mokoranga igera che embure ya kawaida inchira nero robune serikali na kero kendo mulemi baranyara ko bakubwatira na singi njo kuyarigania sembura bune normally what happens ikeli na kinto what the weatherman yega agotanga na korato tebinge mbura echeche ngakigete kiro muntu gwege na boy gonga gocha gocha lakini bono patterns chembura ichikasi kunya gochenje kire ngaki na keka roroche bono abantu kero tuchu kwekere ngaki yogotabanga it was supposed to be digital moto kama yatakere ko ba digital nga itugwenete kumanya baka no chitageka no ne chinza embule ria gwenete gotwa lakini bono the patterns have changed in that sometimes kwanyora mbule teje timuna tokarete unatwaka gerete
none chibasa chiri chibekire nsemo chiko chikokora chigasi chiria sometimes na chakora akore gasi ngao esingi njo kolenga linga kimbule teri chokora ki ocha lakini sibono iga ndetende yumulemi ominto bosa abantu ba minto nga imbule ene korete ki neroro tuchake ko exercise tukuruka caution no gutambuka je nenjera tutambuke chitara cha cheito enjera tukwirenda tukurinda abana baitu na kubabeka ange ne chinke kyagere mbure temanyerikana tinga igeko twe nyinge mono usego twa igatwa musokuri ri chinse chinde mbure yego twe enjere mbe sana tubate muna bona rokese gweta yasibiase ne chiteka bare iteka 10 andi kwanyora mbure ritakole tiki mbure riteyo sei toka ga pengine toka tanga zose niri yake kyagara tubate enjere mbure yego kolera kogenda roche lakini bono intumone gento tukuchandika muno mugusi mwanya gitinge ngelina ki ebintu bite binge bigokora ki bigosareka none chombe chito gukora kiri Mr Miss njigo twara bunyansi bono yagera nari uchumi yange yako kuchaka kokoreka nga iranire maega so what we are advising our farmers is babe steady babe careful baligererina ki na kitogo kora mune familia ukakosoka kule familia ubwene ko put in place measures ina ninkingo kora timba sako kubwate ngune mbule yani tu ichwara bimana gimana bagusanga kerengere kyago mwanchu murigire marago bayabona gutera sinamba SMS ireka go aseti byago nabo gutera semitandao yaito ingakitogena takobato gusanga amonere Edward Mwamba Misati igoro anene yamaba manganya ko bakoletwa amone mbule Edward yabange baro babatanga one man's meat is another man's poison tukwanere igore nsemo yo bonjoreria baroro basiekire toroche chi open market chinyingi abange na rero saina iga mbure achakire gotonya baringire bintu byabo baroro kero kende bayire advantage yembrabune anene imero ngoro gusi awe bono no bona abana baita bande abaya bali bakuna bono bago chese town rero ngurigire muri gutara bali ne chae kawa agotonire ngake yembura ntubwata bamura baita bake bangere gwetia chi snacks bakoni ngake yembura ntubwata abantu bande bakosoka bakakonia maburi bapimete ngake mbure ke yachire ngakitokora tutwari amaburi to ako kenga bande sembura ndubata abantu baito bari buwango sana korosinona muri baito ba boda nje nimbanjete sana okonya bari buwango kubeka maburi abo buwango na kuchaka gukora egasi yawe obonjuri bwabo esenjira ya buwango ni nere njira bono tugwendete kogenda tugwenda wikara sange mbura ya tule abono tukanye bakembure esire ya tusaba kora boyo na ali na ndi uchumi yetu na nengo ya ndere chikusalika biemono kegima autokwanera Edward Igoro ya cost of production especially enga kibuna yembra asa bange boigo bono tukwanere ango mioro ngoro gusi currently serikali na betanga aste gote weta manena batanga employee na beranya ne ko bage kuira eke chinga kinonye gwikira omwakonde ene metinyera ngeta toiga Edward asumuremi borogongo rwa gusikero kende oribwe kanyete otabire tindi gosimeka nyanya asenge nchimbrera agenda ko bayigo twa semetinyi tatu na asembegete bituma inkibona bwenta ko bagaho kora erinde nere anyara ko bagusike bugima asemetinyi tatu abo bonaro osekulire gusi yeito na intubono tunyukwanire buna Kisii County bono kwanire Kisii County Kisii County opportunities inchira era cha gokora gasingane singinje mbura yacha opportunities chito ebintu byeito biyibike ntutakere to bikore buya embura nja affect roche engoko embura nja chande engoko in any way apart from ubulimi buli bwa mugondo oburo butomanyete ngango babura affected ubulimi bone mburoro bwa ina nyingi tokokora buna to kwenda tokokora buna balimi ntubwato bulimi bwe chingoko mbale ngabaito esemichi ito bagokora ubulimi bwe chingoko buya ningo kerete sana abantu bande bachakire gokora ubulimi bwe chingoko bune byasale binene ubulimi bwe chingoko nekente kende kemo kebwendete kolendwa na gwanchu mono sane kyagera negento kerekyo ndatebe ngiri nino te affect mono because nindagera ko chingoko na ndo chirende buya ntubasa ko robole mi buri chingoko enjererie gekoro ni nalete ko te bwatuka ucha ko je tuanga chiatara abwaro kweli likolia kali twarurororo na mindo mwanya getinge ekintu tugwenete ko te bangeri na ki opole mi bonde bwenzi no bole so elinino nerororo lakini bintu binde mbiroro tugwenete ko korabuya bali mi baitombale bono buna bale mi aba keumbu yetu babwata matoka abo of course matoke na karasirire buya unabona gatali bono gochwara litoke lya bono lisire buya pero lisirire bya nalire wekire chiro ayire ne chibeso konyora tatako bwa babwane mbulinga amaguri yaito una into abanjori abakaba ketoko ni bintu bito ese chichiro chito asane ntutwenerete tuchake kobeka namo tobe byombe ebinene igere to ni bintu bita samaguri amaya emesi yeito maite nere teriko ba affected mo no nambura ne ba affected nake kera sasumekire na sali akon no musitari raisi uko uno mwaga usoyeliwe bali me baito be mesie
mbaroro na barabwa baya ubuno buri buri toko tebanga ki unaweza kustamili hii nino egere tuchikutware bese tokwirira bane school January karo yakire biemono kegima tugusanga amo na Edward Mwamba misati igorokero kende ye bitambokero abuna intwe umugustu bwenta ko batokubeka iri ninye yakire abatebere nganto gwisaranza semetinyita tere motwe ritoganye anene nga embreke yake tonyara ko batogochago simeka chinyanya na bintu binde tima yeti gwetania engani igwa kwaneire Edward gosinchire ndanero nando musira nyara ko bagwesira engakire ni chinga gwesira kone nkororega kurigiri butambe tutakeire tutebya abantu babintu bakurigiri nande barigiri guchime obonjuriri mbuli naende bwebimeli binde bike bikurukuru chinse mo chinde cha Kenya bwendete koretu guchaka gagusi akero nkurigiri chichiro chito amarubwani ngo nkunyare maturi lakini amarubwani naende narakuruisiko bagusi baito mbarachaga konya embrace kole mama wani buya mbarachaga ko embrace kole machikasaba buya kale ni ndagera ekondi ubuna bondo ga chikasaba yani myogo emenge seito gusiga gatidanya geko koretu konigwa gusekolemwa ntutagite tuchake ko twara expansion programs toko egera abalimi baito basomiwe about obolimi obo webintu binde biri bitari gutoka gusiga iga bigere tutware food security ekagere kero twanyore nino yacha ntwatika koragera nkoragera tole na ndi bono of course ntubate litoke ntutakira marabwani ntutakire chikasaba ntutakire bintu binde binge tubente kusumeka tinde gete kweba abalimi baito be ngombe abalimi baito be ngombe bagusi ngonchanda bali sebirengereri sana barabungo tebanga sometimes mbake bagokora mbake bagusuboka bakora buneta keire abandi nabo konyore ali Kenya ye para ko gende kiruju no kebekire ne kebekire bakabambia bakamarogoba no bayarutire twalia bono tima itenga egeto guchanganyikirwa twakore ebinde byasareka kyagara chinse chinde kero kuri yo bori bigwe ngombe ibuso tugi bwe chombe boko beseka ngo kire igoro nande munamkumba nkurigeriga owe butugi bwe ngombe embuchande koroche na elinino mono barogo mbugo cyane kamone kyagara chinsiyaga kiriko bandagera ye chombe abagusiba tuba maite guchire mabuya bono no gutaka gutwara chi breed chingiye ye chombe naende tumanye kumanya guchituka buya naro tutwara extension officers batalira balimi baito babasomye na kibago tukachombe ye chaburunge biemono kegima Edward Asobwangoiga ntwaro chenwanya serikali nene yatebeta chibesa nchirororo tokubata ko chiase chi county ba chikoba ba kweneke bona banyana na barabu gusira na gusegeta nene obobe buri bokoretwa amoneri ninyo gusiga iga current ngorira tulenga serikali tirato konya singinchu yo kolete merobiri yo gusira nene mbura yeli ninyo ntokonyire ntorateba nga ntokonyire the first thing to tanga ntokonyire ngelinga ntotebiri tayare nga ntobwateli nino that is the first thing to bwenta ko tebana ki tayare ntotebiri nga elinino ne koreteki neroro umanye ko cha point number 2 aye kurunka mwao kuruso bolemi bwao kurese home state yao inki aye kwanza kwa kolire kwe protect you know you were toko tebanga bono inki na koleirwe aye gwe kotara jaga gokora ki otara jaga gwe kolera njebuna ngo umuna bono gango teba yende nonye nturanyora bisabu biri biko sira chinse mwao cha chesemo ye chito choboleni ekini maite nchiche lakini first twara embrace modern agricultural methods ekina kitobwanete koligeria monomi biemono kegima segwikira boniga atwaroche constituency ya South Mugirango no twaroche ngaliro baliko mokaiga ntwaligire tiboigo kurensemo ya Nyamira lakini chisemo chinde chose ipne chintulivu kegima kubatikana mbulengege na toka begutu nturarura oti kwanyuka naende kwirira ba naende usukutwara michandende kyagere mbulera muneko nyakogenderera igeko nyakogenderera gusalia lakini as compared to other areas itoko teba muna say to gusiye ito to keep away from asare dangerous the danger spots ijiboronge tubwene to komanya butambe se chitenda chiri chinyinge se chiora chikobe se para asande tararolekana nene ntura igoge ntokenene kebe nane ntu expected nane ntu targeti tonyore gento kenene kebe go ko affect abantu baito ga gusi ase mangana yako yeri nino what we are only telling our people ngelina turatangana kwirenda turatangana kwirenda ntucha kolendu nonde turayirenda kwanza kare ntuye kaba ne kare mbulero embura ne gento keko cha bwango nande kya era bwango lakini yakora madhara
amabe. Yes. Okay. Mbia mono kegima ha narega gorunga Dr. Ondieki following life mbia mono Edward Asingencho ya Maigerio ayo maragoba ya bono no ngende to ko bingu bote me moroble. Asante sana tuligalie anane sector bosombi Edward ngati sector chirichi ko ba affected sana kegima abande ngorango take bara advantage ngora ikande no nyega litauniga kwanyoria chakire gutuga nya natene ne stage gari go cha next ya gotenga ko chia so go chia onyekere amusini botambe bone go to kulinemia eto tebe kene apart from to bo sombi bwa kire ngenjo boli mburanyora regulation is very proper. So ekero nona gantaga ke kabeire nabo bande bagutumia advantage iyo lakini ando chikuligere limono mono nabone sese moye chi abana baito ba boda abunsigete sana na nyanjete nko nonye na barabu boko banyene nko babera ko ngugo ikia eske pengine se para ya gero umuntu tebanga pikipiki nja nyuma gutama ya menta magutama make ege nayo mente besanke na kiki kwanda etera ga igante bya bantu baminto na kiembureye nebwa tenjira ego chikugo chanda onya nesa bali walu chikogenda angoyia to mirana njere kyagara amangana buna yo gotaba yo gosombi comment chibesa koro ku comment kore na ndo sekuri ligusi ite nyinge ndora twara para chirengi ya Jones P yani even roads na ende na onya Africa ngima to gwate challenge chipara. So what we can only say ngiri na ki ekero kwaro rire nga wachora chinso koberase ne chita ne chinso koruororo to gindororo mono uchikumira na nembura iyiragere toika enanderete michando sole obosombi borobu botambe na eko nonya na nchenkora korande akesense moyo bosombi borobu mbubwate inchira dynamics chigo chencha ekere mbura yachire neba nonye ne city enyene nabo konyore kere mbura yatonyire inseiga amaguru ya change nana kare rame no ekere ramigo so nto teba ngana bana babaito boka bako chencha maguri nonye ne mbure konyore bono city center pengine mbure tonye onya kwale kogenda kange milingoli ya mentire esinge nje mbura yakoraki mbura yatonya ebi byonsi pia saba Kenya bonsi bibaminto kali nonye ngusiyo kana nabantu baminto bakamenyete isiko bale chinsema abantu baitombale Moro abantu baitombale Nairobi abantu baitombale Mombasa abusito gwete mechandere menge na kitu kunyakoleranga minto mwerende embule yene akoreteki neroro bia mono kigima emaragoba ya bono Edward Libolinde kero kinenda ko bolenga ndobwate chindoche obole mimpora bogendrete kando chindoche imeya orogongo rwagusi toro bwata bagusi baito kero kende bagowamboka chindoche bagenda gukora emiremo ase chisemo chinde especially bamenyete angene boda obasemi bwago mborobi na barakora advantage na maybe precaution yabo chinga kichimbrere abune riswali yasana gwatebire inchenkorwa sense monde mubage goro sita lirogora masha abantu baito ngotamboka bare kwegunga rero abantu baminto bagenda batamboke mogoro ekero batambokire mogoro igo tutegete kwa advice abantu baminto batuligirire tibono iga ari ese mbura yakonyorera to basa gutwara kwamiriri twanyorera abana baita bange unabona mona baba boda twarorera abande bagosombu n'ikipaide yasukwamiri weta muna chikisi kwarore kuruma igaga umuntu agotema kwamiriri weta pakanekera rucha macha koreteki aetaniri kabisa ensere bobe remereri norara bose kwarenge kobera imbu yakobwo goje gutugutubugima nande pengine nayo bread winner nayo ligereiri ogwacha gutugutubugima esenjera yo kwa Bemono okutamboka chindoche koroko no gwateba nande especially abantu baminto mbali nande baje barataranchirende babere kafu engake yembura bemono sana Paul Muragwa nera gwateba Edward ngagitenenga nirigwa kwanerenga ase baria bagosibe kiabo koramba babe bako bamaiso anene engakibune yembure ninyo tibaitenga nina kirakwa tinda kwandira gwachimo ino no ego kwano yo minto Muragwa minto nakale kata babu lakini ne abantu baminto twespingite ndore society ebwata abantu barenjire iyo bonse bina baito nande serietaria Yesu ntubasabira nabaro abantu bakorekana bari kenyorobuya lakini aye no tara iteali no gwenete kolendo umuntu le kabiri anya koraye ngo taraeta ndonsi ga gukwanire ukwane nonda abugo na aye no takere gotenga baminto ango itogende nkantuirirwa nto tukatulenjera tutware obokongo bwanchirende bia mono kegima jare do mwenga gotebanga mpie mono kegima ase Maigerio ayo anene abana baito abake imeyo bagatagati bo muchubo songo banyara ko bakwira advantage na guchaka konia anene egento buna ekofi kawa ne vinde
Ilinde banyara ko bakwanyorera ngari yabo yakaritu. There's a lot of creativity again that say obocho. Mono muchito bosongo bono egose konyojera nonye ne rongoli nkora tebande muna nale kora gote na nkora batebya bana ba minto mbalina erongoli yo kabosongo ga yeito ne chibesa ekiagara ekekombe umuntu ache ne bibuyu bibere bya lita 40 au ni ekekombe siringi 20 umuntu yotakwenda korara njara wikaike nyumba mapema na anyore kabwate chibesa abana bantu liba take opportunity muna tore na bara bosongo ya take opportunity bachakire ko kole binte bya biri bikogoke na ndi bengine byagerire ba rule se chintaro chimbe bono bachakire ko le biasara ebirunge singinje mbure yakoreki yachire nonye na baondi bechi jacket baito aba oni bechi reflector jacket baito bachakire ko kole gasingia na ndi to kubate bagenderere boibo bagendera ko le gasingia una tobaligerereti erongoli Edward at 21st century no advice umuntu anyara ko bakwa erongoli ngakene. Yes, very much there is a lot abubono no erongoli na erobona abantu baito nanyorera bakonyuse ito busongo gaiga na ndi bono gati gangote umwana minto ne rina ki the economy as the economy is going umuntu kanyorera bono toro cha bana baito bagusamba bituma ga busongo kare mwenyete mangana gusamba gituma tari kyari but now gituma kero gesambira busongo yito garia gete siringi 30 mpaka siringi 40 umulimi umuyase kumachani arusi bituma biribwa yemugondo abirete busongo aho nikire gituma siringi 30 ese eke ya muma ite tobwente gutwara 22000 cops ekero le metebuya obwente gutwara 22000 cops of maize from 1 acre kero sumagete 75 by 25 ose kumachani ole mebuya orusi bituma 22000 cops 22,000 times 30 shillings, for example, over able to maybe on 660. You are already way ahead of other people. So, you go opportunity and then get one or Tigantura half an acre, into 11,000 cops. In Chisamba at 30, at 30, and then I have 300,000. So, those are opportunities to get it. You are going into the Tenko and Yalis Rongolina key, Rongolingo, you wear a Bosongo Gaiga, una to Corajiga, Chachuakali, Tobosongo. Erongolingo nyogwere na nekwata chibesa Temona sana ide na mogesa awata yerigara mwani we bituma imeyo bakataka tu mucho bosonga batanga echina chinga kinere biashara bya bibwana tense tato gote weti abana baito bosongo gaiga bakolega singi ya sana na ndi babwate nkolengi ya nande bagukwana bya ucha sabantu ose komo chenyo aba onjulia kaba ke babosongo gaiga aba bakoni binte bichindagere chinke bune gideri igiteri rero bosongo gaiga koni gushiringi 50 lakini naende kekulie gubuya aba Kenya they are getting better imwe bokunya gukya aba Kenya tokunya ko get better singi nyuma tu 10 leo negaste koraki negaste kunya gutubwata so we are getting more creative as time goes by. Chindemero Edward Chabire Chinge imeyarogongorwa gusikero kena cherere abantu abange gotpa aido watabone kero wante bingorubule minga ingo chikoba ingo korubule miminto tora abantu saba tobutole iribona asembwate na asenko ngwaga chenyombeyo abono wachire gento kichandete into minto mwanya getinge mwakonde narorenge ole kolega sina bantu bakurunga Sirio Grow Association arokurunga Mr. Nyameno is now in America ndo bakoranga African Green Revolution Alliance akalike jano getelimo akateba buna abagusiba ito ba subdivide their land into meaningless portions yani ba nachire chinchwara paka nona kagondo ka beire nchira yani ugwatera nakoria Owatera na kulia nkubate effect ya soko bolimi bwito nonye na saria bwenerete guchikoba are borandi to kusumeka yani kilo moto tanga ngikeroche na ende ngike pararo mwako yegara liko Mr. Nyameno is an expert in agriculture akalike gendike jano ye gotabanga we have subdivided our land into meaningless portions yani paka nona gantu boli twasire wikabono tiko kubaga na erura okubagana kulingo bwate effect nga angato kubagana migundu yeto aspa tuatigase to koraki to gukora obolimi bweto collectively migundu yeto yakeire lakini nichi sebe nekire chichamente kande to korera obolimi obuya abantu bono gende Kiambu ugokonyora umuntu abwata kagunda kasinini lakini ng'ombe roro ukamugatatu ekorageri buya ya kamugatatu igotinda ateba ngogokea kubulimo seito gusi ngotosuiye intwe okoro bulimi obuya kyara chi method chinye cyakiri cyo kutuga chingoko cyukurema na kutuga cyombe bia mono kigima to gusanga amaete china bigo chipia ba chexku chine watabanga ibono gute kutugera ng'ombe ya 100,000
ikirombwate akanusweka ngaingo simeka nonye ebituma abana baguchikoria ngaingo beka obori bwere ngori nengombe ngaigo chikoba ingo yebekeri ni nyara kobe konya robo nyangi polisi entegete nchakere ngoko engoko inare ko ingo wabalimi ba minto ngumdi marongo tebiga ngoko yemo dero ligenda busongo iliko ni 30 rie kienyeji shilingi 30 rie kienyeji otwara magena 30 eseri tuko igo shilingi 900 obwate shilingi 900 sa siku 30 kara ngokerete kama iti Sunday usa Saturday ebeke otwara magena 900 yeah 900 ya se 30 times 30 37 yeah atware around 2700 yes per year times 12 ene chibesa is around 270,000 yes. Igotoka tebanga ki otuge buya buso tuge ngombe ye buya na bego gwikeri chibesa icho tairasi mangoreme na ugutuge ngombe nya gwatuge ngombe nyi tuge buya na boko gore ndagera mwina igoragere tuge chingoko buya na boko rusi chibesa se chingokechi uragere buya mwino wagaiga lakini kubwatira ni bintu nga jack of all trades you become a master of none ogo ne kinani na kito chandete mono ubwate ngombe chombe isato ubwate chingoke yamo ubwate mbulio sibetega na wensemo ubwate kurukuru ubwate kina nini tutekete twakora specification ubwate chae metebo sene be 150 ebinte byo speaker wote makubishughulikia ngo gokongarabire that's why we want to tell our farmers sometimes tuba nembule yebunerega diversify genteke mo gutenera kabisa ngengo gakora na nenge kore buya pemono sana agota Collins kuroji sembo jemo sojo cardinal inchenda tabuna nonye MSC chinga kiechi chia obokendu ni gongo gendra kwa bingo yone na ndengo gorwera century wigira very very good MSC yete go sombo kuruga ga gusi umaite ko genda yako value addition like yoko nyoro monta bwate machine yaenda ya mite MSC yeito ya rusie juice na ndichabe kwe gali kwere na gocha seita kwanya na ndi juice na ndi chitirimbo kete na chitoko na ndi seito gaiga MSC yonsi bondo ga na nega nero nega singi omwana yo minto buna tebire pemono kegima togenda toko gusanga amana imarago baya bono embure nyinge genda toko begutwa abange boniga omanyete Edward nigo bagorete eguni ya makara bagoteba ngabono onyige guchaka utuma mbinjete ngisaransa nyumba tintwere ruwa gosete ngendo bokendo banyara ko bukungaka irinde nyara ko bingwerenda kabochen abo no amagosale mbura teriko chiteriko gukora njirende yonse no kuba careful soko genda ndegete totale naye ete soko yetu ya Daracha Mbili soko yetu ya Daracha Mbili I think it's among the biggest in Eastern Central Africa yes kuru ntubwate ndagere kuru Tanzania igo cha ntubwate ndagere kuru Nairobi ndagere kuru Mombasa ya chagaiga ndegete oche orora bangina baito buna bagutacha etobe Daracha Mbili bakoro bonjorio bakoboke no nyembura gekorete ki no nyembura kere igo ntubasa ko kwenda kurara korokwo tinda advice mna nkarastega iga mwaka buna injenga ki nga togende turare toganyoboke kae kere mbrete itutegete twe bono rari tukweru go kore bintebia to koru to gwakaji emitaro buya macheta binyokia maraba guchiroje bono rari toko gachachi obuyo boito buya mbo sombu bagende roje kera ngo ikatore mijende twanyora mache ga sombete kiregento embura ya chire na ndi bonto achikuchaka upya Piamano sana narega igatari getiria taria ya gotebanga chinga kiechi boigo na bere tunyagendera ko bato gusimeka emete yes that is a great opportunity asa abantu bali babwate ase babwenerete gusimeka emete bono mutego kunyotonga igana ndo koraki obwata nonye na seri ya magenari na ogwakane negenteke gikorosi chuma kwabeke umute no romanyete you are planning for 10 years yes you are planning for more 4 years to come so go simeka to mote naro igona ndi it's a positive thing wa korenga ke yeli nino piamano kegima kirokende Edward omwanchu muri na regaria for the first time eroro rengo opportunity chiroro enga kiembure gende to bage gotwa antegete tu from a very simple background ramwanga some opportunities twako to kwanira ryo mwari nga yara nyara ko baga guchakira tenga no mosakero kendo siekire skuru chikole chibasiekira bitu bine tuganye university na chinyara ko chigo siekwa kirokende chinga kibule chimpanyara ko baga gutoka ngagari inchira kera nyara ko baga kueso anania rinde accurate opportunity asemete nyetatu enere moto Eonte ketente benga tali senga kiembura yoka eonte ketente ngigolere opportunity abana baito for all seasons eto tekete egento ngero to tanga busting off the blocks yani you make a decision and you start it abo egento ngero to twara abana baito kiri kuruka ngogosoka nabo konyoro mwana itagosoka guchaka gusambe getuma nabo konyoro mwana itagosoka guchaka ko beko boiria magena yes
ntubwata bagaka nabang'ina bagoboiria magena busongo gaika naende bakosomia abana chisukuru chinene gwetera kuberia magena aria lakini osego nyakora essentially takeka eri etakeire birine biasara ubwenete gukora nonye no gukora ikibarua ege nonye ne kya mchengo nkebwati magosa ndonzi kene bese gukora ki ebese kurigwa naende okunyeka chabuya echigo gukonya sama tukakorete ki we are an open society mugusi umanyete abarai baito abatubwata baronge bagotanga mugusi tari musangami naende tari musabiriri ntuli bantu baria gesako kirtwanjite gusabirira naende bose gusanga manga togenda komenya ase getese nginyo tokonye nduno bantu tubwate chinguru cheito naende togokore kasi ito esenjirita kere igogenda nari kwadi baisa bana baito chinyaroka bose nabamura etotegete bakore this small micro enterprises into duty karo ya rusitu kuno mwaka kibaki ese bindi bike ngoro chipato bande bakakora chisaiba nali chipikipiki nali chiachete nali bintu bike byakoreteki byakoretwe alafu there is room for technical institutions kinegento kinna kile kitugwenete kwa embrace sabana bitu batena ki it is not the end of the story sometimes like to in a higher institution you can start somewhere and you will go somewhere pia mono kegi mesengo chinga kineviro Edward ntokirete more time ile tunyara ko cha mege gatasene kene tunyara ko batogo sanga amawaida bunaya nyara ko bagwikira omwanchwa omurigireria anene na kitogenda to ko batu kwiroberia na kwenda kinga tunyara ko batu kwenyorera engeri yaitu ya kiraritu kwengana yo mwarike kimando chinga kicherire mbia mo sanzo ko ndangeli gocha gaiga ndio get forward gocha kwana na inwa samangana ndi na another area especially sobole miobuya tegetocho chorenjera wono to chiko somia abana baito tuchakere chingoko togenda kwenda na kichingoko chikorendwa togenda na barawe all around irinde to semani buya egento yokanje ngotebya abana baita babono tubwate mono na bunkorera inje nga ebinyugo birebi bekwensemo to focus on proper leadership and linde na abaraya babaito tochorete na barabu na bakwe guchinga kichabo chindonge batorokelie togotacha togenderie county to uchimutu ndia mono kigima ni gotware gusanga amonere Edward Mwamba misati ore gatia bonchoreria eo gatigati bo mucho bosongo aswa nyara ko batu kwanera mange bange banyara ko bakwira advantage imbure mbaro banyara ko bagwesiekera nyomba gota titori gosoka kurende emarogo bayabona bange ni go bagota tikatonyara ko batu wesokia turo opportunity onyana musai soka ubo cio nyara ko bakwene kieka wando cherera bange bakunywa stage gegweti gugaria kero muntu ni gakobwa tonyara ko bagosiva Edward kwanere gorero ngori eyo kiro kenda bange batakagere twakwanere goro yo gusambana onye bituma na buranyara ko bokwenyorera engeria yago ya kerari tukopia marasenge jo kwerera kwa kwanyara ko gusanga munende gwetera SMS yao na gwetera ase birengereri byago na maburi kwanyara ko bokwa okuboria emarago ya bona Petre Mokera nero nyara ko ba kwene kiabuna agocheire gwetera century chibicha na boigori ogi tukwaniriya obotuko obuya kero gende to ko kwene kinga kwanyara ko ba gokwegokia nemeroberi ao imegeta seni Kiandizi TV.